mambang. Sambah lalu salam kumbali. Talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji. Asa mulo kato dulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo sirih jo pinang, nan katigo baso jo basi. Adok carano nan ka tangah, barusia siriah salangkoknyo, siriah sahalai mintak dicabiak, pinang sadidi mintak dikatok, sadah dicampo mintak dipalik. Iyo tinggi batang anjalai nampak nan dari tangah koto, iyo banyak siriah di balai. Sado iko dalam carano. Tanam siriah, tanam pinang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah, katok pinang, nyak sanang hati urang sahalaman. Sekian salam menyudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang laki-laki siapa yang mau pakai deta? Ah, boleh, boleh, boleh. Ah, oke, oke, oke. Pakai deta. Awak nio. Awak nio lah. Awak nio lo. Ande Desi, galak Desi nah. Awak nio lah. Ya, ya, oke, oke. Deta. Simbolis aja di bawah dulu ya, Bang. Cabiak-cabiak karateh, cabiak di tapak tangan, bari maaf ambo dek mande, tagak batahan di tangah laman. Janjirak bungo janjurai, piladang daun jilatang, siriah galak pinang manjujai, sanak dinanti kini lah datang. Cubadak di tangah laman, dijuluak jo ampu kaki, ureknyo tindiah batindiah. Usah lamo tagak di laman, ambiak cibuak basuahlah kaki, naiaklah ka rumah, makan siriah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Iya, iya. Mari. Silakan, silakan. Ujung masih kosong. Iya. Selamat datang kami ucapkan di rumah makan sawah laman. Kan Bapak Ibu sekalian, kalau kita mau makan lagi, kita akan acara pasambahan, kemudian setelah itu kita silakan makan. Ya. How is the schedule for a bull race? Race at 1. Huh? The race at 1. 1 o'clock? Okay, so we still have some time. Please, please. Bapak Ibu yang kami hormati, silakan duduk. Prosesi akan kita mulai supaya waktu jangan tersita. Oke, kita mulai, Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, prosesi akan kita mulai. Datuak lah kato sapatah. Manyambah tu. Indak tarok samo manyambah jo bana tu Datuak di dalam. Walaupun tu Datuak surang nan disambah, arti tu Datuak di hari kini nangko. Iyo, tu. Lah datang tamu kito dari jauah. Iyo. Kok naniak lah dibukakan pintu sarato dikambangkan lapiah. Batua. Dan ambo kini ko, tantangan duduak tamu kito. Iyo, tu. Duduak nan indak pado tampeknyo, indak tasusun bak siriah, indak taoto bapinang. Iyo. Dan di muko takabalakangkan, dan di balakang takasampiangkan. Bana. Ah, itu nan dimintak jo maaf ka Angku Datuak, mancari Angku Datuak, Pak. Lah sampai, tu. Bana, tu. Di Datuak yang lepas. Itulah surang Datuak nan tembau, tapi pun surang Datuak sadapeknyo lah tamu kito undang dari rumah nangko. Batua. Iyo jo, kecek bataro tu, kalau duduak lai duo batigo, Duduak bacampua jo nan tuo, lamak kato dipaiyoan, lamak siriah dikunyak-kunyak. Samantaro sayo ambiak ka kato baiyo. Ah, mananti tu. Alah, pati lah tu. Ini kami memperagakan yang mana Bapak itu sebagai tuan rumah, yang saya mewakili Bapak Minangkabau. Jadi, walaupun sebagian ada orang Minang mungkin mengerti caranya, mungkin lebih kurangnya, kalau tinggi padangnyo, ini cara makan orang yang mana terlambat membukakan pintu, terlambat menggelar tikar, dia minta maaf, umpamanya ibu ni harus duduknya sini, atau bapak ini harusnya sini, nggak terletak pada tempatnya duduknya. Jadi bapak ini minta maaf, gimana, Bu? Dikasih? Ah, itu yang perlu, Bu. Maklum, maksud saya, saya mewakili ibu ni. Ah, oke, saya bayar lagi. Saya jawab lagi, kata ibu. Ah. Di mana tu, Mama tu? Yolah. Itulah sombah, sombahkan pado Datuak, iyo juo bakecek pado Datuak tadi. Tantangan kok talambek bukak pintu, talambek mangulung tikar, nan duduak ka tangah, patuik ka tapi, ka tapi, patuik ka tangah. Bana. Nak minta maaf tu, kecek pado Datuak. Bana, pado Datuak. Sia bana jo ibu bana. Tantangan dari itu tu, salangkahnyo dari rumah, lah minta, lah maagiah maaf, Bu, yo. Alah maagiah maaf ka pado Datuak. Jadi pado Datuak. Lah sampai ka Datuak. Jadi bilang sampai. Sapanjang buah kabanaran ku Datuak tadi, iyolah didanga lah baiak rupo, didanga lah baiak bunyi, dicaliak lah baiak rupo. Batua. Ya, itulah kato nan sabananyo. Yo. Nan manggamang di ambo kini lai ko Datuak, tantangan jodah nan ka tangah. Nampaknyo kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Yo. Arti kato sabananyo, nasi talatak mintak diminum, aia taidang mintak di, nasi talatak mintak dimakan, aia taidang mintak diminum. Yo. Apa pancarian ko Datuak? Sampai tak? Iyolah. Ah, sementara, Bu, lai pulang lagi, Bu. Maaf, Uda. Ini tentang juadah ini katanya mau diserahkan. Ah, nasinya minta kita. Tolong diajari caranya, Ibu, ya. Nah, kalau perlu ambilkan nasi beliau. Ini masih ada yang kosong. Mudah-mudahan tak ada yang keliru, Bu, ya. Itu ada sambalnya. Tolong. Kenapa disebut makan bajamba? Kenapa? Ya, kenapa? Masih ada, ini masih ada yang kosong. Jadi, kalau merasa kurang, ada merasa kesulitan, tuh, karyawan maupun karyawati kami dari keluarga besar rumah makan dan restoran Sawah Lamang siap melayani bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, tamu undangan kami dari Pesona Indonesia. Ada yang mau dibantu? Bisa sadonyo? Nah, iya kan, sudah tahu ya. You can write new song. Oke, oke. Oke, nice. Kepokan. Cuci tangan. Kobokan. Important. Kobokan. You know kobokan.